PT Air Minum Bandarmasih berhasil membawa pulang juara dua dalam kompetisi Inovasi Banjarmasin 2024 di kategori SKPD dengan inovasi Bandarmasih Integrated System. Inovasi Bandarmasih Integrated System ini merupakan suatu sistem aplikasi nang di dalamnya terdapat berbagai macam sistem nang diintegrasikan serta memudahkan untuk memantau wan mengoperasionalkan proses bisnis PAM Bandarmasih. PT Air Minum Bandarmasih berhasil membawa pulang juara dua dalam kompetisi Inovasi Banjarmasin 2024 di kategori SKPD dengan inovasi Bandarmasih Integrated System. Kompetisi Inovasi Kota Banjarmasin yang diselenggarakan Badan Perencanaan Pembangunan Daerah, Penelitian wan Pengembangan ini merupakan agenda rutin tahunan sebagai ajang apresiasi pemerintah Kota Banjarmasin kepada inovator baik kalangan SKPD, akademisi, ASN, guru, maupun umum. Dilaksanakan di Aula Kayu Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, Selasa, 19 November 2024. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, dalam sambutannya menyatakan pentingnya inovasi nang merupakan kunci sukses dalam keberlangsungan kehidupan, karena bila kadada inovasi maka akan tertinggal, tertindas, wan tergilas oleh zaman. Dalam kegiatan ini, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi Kepala Bappeda Litbang Banjarmasin Ahmad Sauki menyerahkan hadiah berupa duit pembinaan wan piagam penghargaan kepada bubuhan pemenang. Direktur Utama PT Air Minum Bandarmasih Muhammad Ahdiat, ST, wetakoni Prima TV, menyatakan sangat bersyukur karena berhasil menerima penghargaan juara kedua kategori SKPD di kompetisi Inovasi Bandarmasih Integrated System. Muhammad Ahdiat memadahakan, inovasi Bandarmasih Integrated System ini merupakan suatu sistem aplikasi nang di dalamnya terdapat berbagai macam sistem nang diintegrasikan serta memudahkan untuk memantau wan mengoperasionalkan proses bisnis PAM Bandarmasih. Untuk ke depannya, dipastikan, ujar Muhammad Ahdiat, akan terus melakukan evaluasi agar bisa menjadi lebih baik, yaitu melakukan perbaikan-perbaikan agar PAM Bandarmasih dalam Konfas Provinsi nang akan datang bisa meraih juara pertama. Muhammad Ahdiat menyatakan apresiasinya kepada tim IT nang sudah melaksanakan kegiatan ini karena dari seluruh 56 peserta se-Banjarmasin nang mengikuti kompetisi, PAM Bandarmasih berhasil mendapat apresiasi dari pemerintah kota. Ya. Jadi ini akan terus kita evaluasi bagaimana supaya ke depan bisa lebih baik lagi. Dan ini memang setelah tingkat kota, ini biasanya kita ada lagi tingkat lebih tinggi, tingkat provinsi. Nah, kita akan ikut lagi di tingkat provinsi, tentunya dengan perbaikan-perbaikan. Kita akan melakukan evaluasi apa saja kekurangan dari yang kemarin, kenapa kita hanya meraih juara dua. Harapannya sih kemarin bisa juara satu lagi lah, seperti yang tahun kemarin. Tapi itulah sudah hasil terbaik dari kawan-kawan, dari tim, khususnya tim IT yang sudah melaksanakan kegiatan dan mengikuti kegiatan tersebut, sehingga kita mendapatkan apresiasi dari pemerintah kota. Dalam hal ini kemarin langsung diserahkan oleh Pak Wali Kota kepada kita. Nah, kemarin pesertanya ada 56. Bisa dibayangkan lumayan banyak lah, 56 se-Kota Banjarmasin. Ini ada macam-macam kategori, ada yang dari umum, dari akademisi, kemudian dari ASN, kemudian dari SKPD dan BUMD. Nah, kita salah satu masuk di kategori yang BUMD. Muhammad Ahdiat berharap PAM Bandarmasih akan terus berinovasi di samping mendukung program Banjarmasin Smart City, namun jua terus mengikuti perkembangan zaman.